Hola, piro kabarnya? Ketemu lagi dengan saya Jeff di Wong DIY. Kesempatan kali ini saya pengen unboxing produk dari Black & Decker bentuk jigsaw. Produk ini namanya JS20. Ya, kita mulai aja ya untuk unboxing. Nah, dari keterangan yang di kotaknya ini dia ngasih keterangan dayanya itu 400 watt. Jadi kita bisa ngelihat dia ada daya 400 watt. Oke. Manual dan garansi. Oke, mari kita bahas. Untuk produk ini dia ngasih fiturnya lumayan lengkap ya. Kalau untuk saya memang nggak ada orbitalnya ya. Kalau untuk gerakan orbitalnya nggak ada, tapi dia ngasih variable speed. Dari atas ini bisa kelihatan dia ngasih variable speed 6 kecepatan. 6 kecepatan itu dari 1000 sampai 3000 rpm, no load ya, tanpa beban maksudnya. Nah, untuk blade-nya dia nggak ngasih bonus blade ya sama sekali ya. Dia nggak ada bonus blade-nya. Kita lihat, ya sepertinya gitu, nggak ada bonus blade-nya. Dan permasalahannya dengan unit ini sepertinya ada di pengunci blade-nya, karena nggak pakai kunci L. Biasanya untuk jigsaw dia ngasih kunci L. Oh, ada nih pakai kunci L. Nah, ini nih ternyata ada. Untuk bukanya nanti dia pakai kunci L. Selipinnya di dekat kabel. Iya, oke. Oh, bukan ya ternyata. Ini kunci L untuk bevel cut. Yang untuk ini untuk blade-nya dia nggak pakai kunci L ya, kayaknya pakai obeng. Mungkin teman-teman biar bisa lihat obeng. Nah, untuk potongan yang untuk sudut-sudutnya sepertinya agak lengkap ya, agak lengkap karena di giginya tuh ada banyak. Jadi buat tapi akurasinya saya belum tahu karena kita belum nyoba ya, tapi secara akurasi untuk produk dari brand Black & Decker saya yakin ya udah mumpuni ya. Nah, kemudian untuk tipe blade-nya itu pakai tipe T-shank dan panjang kabelnya sekitar 2 meter. Jadi mempermudah untuk kita mengoperasikannya nanti. Dan untuk kayu yang bisa dipotong pakai unit ini tebalnya itu bisa maksimum sampai 65 mm, dan untuk metal sampai 6 mm. Dan yang penting itu untuk merek ini harga ya. Jadi harga dari unit ini sekitar ya 500.000. Dan Black & Decker itu kalau dari skema garansi untuk SBD itu ada skemanya 321 itu 3 tahun garansi untuk DeWalt, 2 tahun untuk Stanley, dan 1 tahun untuk Black & Decker. Jadi unit ini punya garansi 1 tahun. Nah, ada lagi fiturnya ya seperti biasa ya, untuk keluarannya debu dari pemotongan. Terus apa lagi ya? Ya ini ya cukup lengkap. Kalau sekalian aja kita coba ya buat di miring-miringin. Ya, ini agak kurang menyenangkan ya karena udah pakai kunci L dan penguncinya ada 2. Jadi kayaknya cukup merepotkan kalau kita mau ngerubahnya. Oke. Nah, setelah kita geser, tulisannya ada ya oke, benar.
Katakanlah kita ngambil 45 derajat, ada notch-nya. Jadi tinggal setelah kita geser, masukin ke notch-nya. Oke, 45 derajat. Notch 45 derajat, tahan dan kunci. Itu. Cuman itu problemnya. Biasanya unit-unit lain untuk penguncinya di sini, penguncinya hanya ada satu. Cuman kalau untuk yang unit ini nggak tahu ada dua. Entah itu nanti bisa mempermudah atau ya mungkin tujuannya biar stabil aja, tapi agak mempersulit ya. Oke. Jadi bisa miring. Sama untuk potong nanti ada kuncinya juga di sini. Biar kita nggak usah mencet-mencet lama-lama. Oke. Saya pikir sampai untuk unit kali ini, unit Black & Decker JS20 ini sampai di sini aja yang bisa saya share ke teman-teman. Dan jangan pernah takut untuk mencoba, coba-coba sampai bisa. Ciao.